kuala au mawai au. Kipi maka e se ale tangata le foi whaapi mai ona pau i le mele. Ioi. Atu whafonga le tunu. Avese. Ai alana le mwhai ona avese. Leanga wa lewa na whai mea militino ma tangata ia sa iai. Eis te mi o papa i foi wha le tonu o lo tu lai mai. Mai o lo avea ia wha le tonu. O ni vaenga e tuli manu i ai. Ma maua ai ia langona o le to tele o le au media fai tala pepelo ia ai nei. Langa e leo ni whawhita uli e lata mai. Tato wō lai ni whawhita uli o lewe vesi ai nei. Ona o le maota ngase ngase. E mafua i sea. Mantua le lei mele nano o wha manatu i a te utau. Ina ia no file mua i fo ila ia leo Samoa ma fa pea mai lo le tala Samoa le sa o la leo au mai e Leiataua sa vea. Langa o lea na tātou fa fonga ma fa longo i ai. A o le a vea le fionga ia ai ono Dr. Alec Ekeroma Mominsta sa a vea o ia. O le whaululunga o le matanga luenga o le soifua malolo ina. Lau tau sile le nā whaatalanuanga i le tausanga na sei mawai atu nei i le paia inga o le lua afe lua sifurma le tas. Totonu o le ofisa le nei. Whaatalanoa i le nganga ifo whaivatu e whaatalanoa i le tāno awa. A o vea lama CEO o le Ministry of Health po o soifua malolo ina ma whale mai umo le atunu. Nāna utou whaafonga iai o le tali na au mai e winga i whawhita auli na tū lai mai i le whato au lu whale mai o le fast lua felus fu martas. Te lo lava o amela tupu. Fe mai e tau nu mai. Whai o leanga o le whare mai. Ua pala lunga o tāua lunga, le aini whaamalama, leanga moenga, mea leanga uma, sa tupun whalemai. Le aini whala au, sioki whala au, le aini masini. A oi e tūtumu ma puputa la tūtanga, fo mai. Aisea, e whewa ia fo mai la tau ia ma le la tūtama i api i, le aise system, e wha mau mawai, I tu la alo ia wha maoni na ngā lue ai le fo mai pe a whai on call i le po. And I'm not talking about nurses and also male nurses and female nurses. I'm talking about specialist doctors. And I'm not going to point the finger and name any one of them, but the whole lot. It was a problem to the whole health system of Samoa. Na vea ma whawhita au di tele. Ile, o langa atoa, ma le tāmi onga, ma le lio, le li po iai, na matanga luenga le soifua malolo ina. Yeah. The worst enemy that the new government of the 2021, the 17th Parliament of Samoa. The worst enemy was the government working against their own CEO and their own government departments. O se whawhitau ni sili na te le na, ina ua whaia ina tu le epa, ma le HRPP, ina ua mai a tausanga whase fulumon tupu o se eile tofi, ai ua matua te ina ua whaia ina. Wala vele salalo fole le to ina le la fa mama ma fa to olo no fanua o le ava polidi le mele tia pula fa te ia sengia le mauli unexpectedly mel nana tupu o le to tele le fa ngal wenga uma o fa ululungo matanga wenga le malo ma le fa ngal wenga uma le malo na fa te ia fo mai lato. Wa tele tausanga sa ifo ai, tele tausanga sa puno wai ai, ma wawa ai ilunga, ya tule epa malana whainga malo. Tasi le upo tule epa, o la to e tau fetuli. Whai le upo minsta, tau fetuli matama mo ele atunu umala e whainga ruenga.
Wa ova le fast full mon tupu tausanga o tu pea I mata I le soa a le HRPP matu I le EPA I le foe o le pale mia o le atunu. Le aise si fai ngā malo I lu matu matua mai. Na whaalo longo I tangata nei. Ua matua I ngalo ma ia I latou. Le mau tau ave. E sui fai ngā malo e le su, mapulenga malo, ai le suia leo fai ngā luenga le malo. O tau leo fai ngā luenga le malo, o a mau e le mawhai o na fuli, o le ele. A wafu I o mai pulenga malo matoi au. Fai a ina mau atu. A tau leo fai ngā luenga. E tu mau pea lava pea. O na wha wau lau tau tua I le fai ngā malo. Ua tūlai mai. Peitai, fast full mon tupu tau sanga le ai seisi na la vea ai le ao tu le epa ma le HRPP. Ma o le ala fo la na wale yo na pule malosi lo I tangata mai lo ai. A e le ususta I le HRPP, a e le HRPP e te le maua se mea. E te le maua se whaamuru yanga. Whaalongo mai I e watu tasi ai I. O le puna vai le e tasi. Te le utu vai ese. Mai e te le utu vai tofo fo I le mea lea. Le mea le nana tupu. Na whea ngai ai la uli ma fia me. Ma le whainga malo fau o lea. Lua fe sfuru, a lua fe lusu tasi. I le pai inga lun sfuru ma fitu. Ma onga te tele nā. Nei mawhai e le malo na ngā ruru e whaatasi mai la tō le au whainga ruenga. Lewa na tautua I lalo le whaamalu. O le HRPP matu le epa. They knew no other governments before, beyond, and behind. This is the only government they knew for so long. A regime that held on to the power for almost 5 decades. You know, toi titi lima sfutau sanga, fast fumon tuptau sanga. Ma ua whangatā fo'i, ona mimilo loto tangata. Ma tau whaaswa uu ina ia mawhai ai. Ona sei paenga maali o lātou langona. Ma se ese mai ai. Wa le toi tu malo tu le epa ma le HRPP. A ua wha wau pea I loto maanganga o tangata nei. Le tā ina I pea. Tu sape le tu malo. Ia tu le epa nana o ai o omi telefongi vak. Tale! Wa, nioi, e na le toe palemitu le, e whalonga uma I tangata. Ai sea, o le leo ua lewa. Nioi. Ma o telefo o lātou na whai e tu le epa favors ma mea uma na whapena e tāwhiofi ma mau mai I o lātou loto. Ma tāwhiofi ai le urawa vale o tangata I umaya. E uma e tu le epa, e le ua I lunga I uma I ma sosemi. Kware ma fai anga mingo. Toi ngā mela le na. Mela na whainga tā ai le whainga malo. Ona ngā lulue whatasi. Ma ta ngata whainga ruenga le malo. Ara e alu atu le pa masau whai ei. Ia e mana tua. Au tau nei e le whamaoni. E le mwhai ana au tau. Au auna ni a tua se lua. A leilo. O lai whai a aia I ati. Ala woilo le leia. Wale o toi taun toi au natu se si ate ia. Wale o toi e se pao o le o toi tu malo. Ai olo e fai whalil malo ma le nale whai ngā malo o tu lai mai. Te tātou wa aipo ani ti finga o a fo ni mo vonga. Ni mea le lei. O le asa saa mai mo le atino. I nā la na tele fo I male au. Whaleanga mea. Wale o toi a veo ni tausi mea. A ua avea matalepe mea, whaaleanga mea, so sofa mea, tia I mea, whata ei mea. Kua whaaleanga mea la vole atinu. Ia wawa I o ai meo afi o meo LTC o kau ai I kongu a mea, ma mea whaingalua. The whole system was a wreck. Eu tau se sila ia.
o le system sa masani o na fai. Toi ono loa masina le sapalai o tātou vaila au, mawhala au. Le ana utou whafonga iai. I le mātala noanga ma le fionga i le lau na whausia wale ainga sa tuala. Ai ono, Dr. Alec Ekeroma. Sa tele tupe. Sa iai tupe. Aia. Wa masani le system whapa ole. Corrupt system. Whaleanga fo ila ia le male teimi la wa lewa nei loe le tangata ia ngā lulue ai tonu i. Ina matanga ruenga o le seifua malolo ina. Ma o le tātou warehouse, medical warehouse. Ma le mea e oka ai a tātou whala au ma vaila au. O le system le na. Toi ono masina lor sa palai o lo to toi o loe oka le mea. Ai sea e umi le teimi e whatawale le process. E alu atu i o le ofisa o tau fonga. E aluanga i o le ofisa o tupe. Ona mi milo mai leo le middleman. O le tangata o ngā tutonu, o le salesman, po le sales agent, mai pharmaceutical warehouses and companies. I atunu New Zealand nei, Amerika, whapena fo i Australia. Le tele o tupe aluai. E fiu lau ni toi fine excuses leo o avatua le ana fale o le mea leo na mafua le tele o whawhita au le ele na o le soifua malolo ina foi. E o uma i tonu o isi matanga ruenga o lo iai tangata leanga. Ioi. Iai tangata leanga la tau te lea te lia ina le puleanga a le faigamalo fau o le fast. I le lua felus fu maltas. La le mena tu la i maltei milena. Sioki fuala au. Tu wai le teimi. Ele na o tātou le atunu. O lo tātou mana o mia tātou fuala au. You already know the system. 6 months more of the supply that is left. That's your duty. O ai lepa ui. El tangata le nape a tātou o e pinpoint. O e lea tauna e o kāre mea lea. Lal me o le whai ai. Lal me o e nofo ai mo le tausanga atoa. Fato a okal fuala au. Ale uono masino toe, umala sa palai. Tanga mea na taun tau malama le ile atunu. Ai leo mai mai o sioki le mea. Sioki e sea. Sioki a o kou ngā tangata tau muri pongi sā i atou tau. Wau tau le alo lofa le atunu. Wau tau le whaatonui nai tangata mali lia o mātou le toi pule i a Samoa. Ai o e whai le atunu i a manuia. Whai o tau tiute, ma le wha maoni. A wolo le teimi oka lor whala au le tunu u le whala au le hero pipi po le fast. E tali ngā, e umi e whiu ia inga. E watu lesi ofisa oso, lesi ofisa a e saini atu i le tupe ave le ofisa o tupe, wha matu le tupe le nā i New Zealand. E le an tātou o mai nei, ma tali noi le mata upu. O le tātou o sa o loa i pharmaceutical companies. O sa o lava. I le fale e ngā osi mai ai le mea. Whala au ma vaila au. Kipi maka e se ale tangata le foi whaapi mai ona pau i le mea lea. Ioi. Atu whafonga le tunu. Avese. Ai alana le mwhai ona avese. Leanga wa lewa na whai mea mili tino ma tangata ia sa iai i le kāpeneta ma le faigamalo i le teimu o sola. Lea wa whatu ate atu nei. They can't deny that. They have all affiliations and connections with these people. They are just middlemen and sales agents. And without a doubt, these people will get a kickback from these people. Lwatu tupe I sau I alwane o tātou te lo o ma le system le nā. Ai walan ona te lei ma wha tuwahi o na whaile oka. Sea ia sua se me wha leanga I le faigamalo fo. Wa tuwai. E leo le tuwai. Ona wa leo se tupe. Wa tuwai ona o le loto le tangata leanga le tonu I. Le tonu I le mea lea. Wa le whaialon tiute. Wana I loa le leitoi ono masino le sapalai leo lo toi le warehouse of wala au. Na o matua I o wita I le pola sto na ina se I mawaya tu nei. Na o toi alu mātua I lunga,
Toi langa mai le matalanoanga le nā mai ono. Muri taualunga le matalanoanga male minsta fou. O le soifua maloloina. Honorable Minister. Ia wao. Salu. Alofi po. Whea ni mea ua whapea. O le fofo tonu lava. O lo o I lima o tangata nei. Le ala le nā matai lo. Na tūla I mai. Ia le whainga le malo na whaknei ai nei. A le mawhai ana tātou ngā lua whatasi. With public servants, tuli. Vai le konkalate a walata na uma, wha oma. Totongi tupe le konkalate wha oma. That's exactly what happened. Ia no, foi la ele whaafsanga I male. I petesa mo, I o le Samoan Observer, mo ai la toa propaganda medium for mai. Ia watuli ia paimala whai. Watuli ia ai. Watuli tangata awa oina. Watuli tangata whai longa mata mamai. Oi o lea ngā. Tātou te ngā lului ma tangata ata mamai. Na ave tupe ale māloi o ia onga. Ai o mai whai mea vale I lea tunu. Tuli. Ale pauna ale mea whai. Take them away. Fire them. Sack them. Ia mela na ta na whaasanga tulo lava fia me tatuli uma tangata nei ia whtangisi foi lai whema ia lei tupu se mea whape nei lo mātou vai teimi yes lei tupu ai sea walewa na mau tō lima iu o tangata ma mau I ofu vai o tangata whaafefe tangata usi ta I le mea le whatoe ai a leo le na le toe songi se ngā ruenga le malo and everybody followed that system. Do what I say, or else. Ya na mate ia lo lava le tupua e fia me malauli. Na uma fa uma kongalake lea. Pe toi ono masino toi lau kongalake tongi tupe o get the hell out of here. Get the hell out of here. You know. Ola o tau fasiotia lea tunu. Tau te whaia me la lango ai ia tu le epa. Ai whaali mai ei lo tau le lo to nuu ma lo tau le manatu le tua ma lau tau tau tonga na whaia. Whea la ni mea whapea. Whea ni mea ua whapea na whai. Ta pē a toa mo lio le warehouse. Ta pē atu ai ma cameras. Me poe ata le warehouse e tu oi whala awa le atunu. Ai o au mai lori. Au mai le po. Manga oi atu ai le tele o pusa whala au whelo ave iai. Te o tau se sila la iai Samoa. Le o tātou toi ho le mea tau. Pinpoint. Ia matua whangatonu. Le malama e le mata upu. I mea na tu lai mai ei whawhita auli o Samoa. Nā hoi ata tau tangata. Nā tangata whainga ruenga e māla malama le mea le iei, le iei ma cameras, iei ma mea iei, le warehouse ma mea le whaputu ai mea. Nā o la tau wana nei lo le mea lea. Nei nisi ni whalpuipui ei. Nei nisi maua mawe. Le ai lango le system is all intact. Wa matua I mausali, ma mawaa, le tafu e o mea uma nei. E whaatino ai, le langona ma le mata ngāo nei mea. Le wha maoni ma le lei e le tautua e whai le atunu. Ao le halau tau fua iai. La meo lewa le whaari mai ei ni whai nu mera o wha maumonga. Tō fia ni tangata na whioti au tau mea i e whai. Fia tangata o whioti. Taru ai o tau le whai o tau tiu te ina ia oka le whala au, ia lava le whala au, ma le sapalai o le whala au, mo mai tu a tu ngā e pe o le suka, le toto mawalunga. Whala au o le ate ma le whala au, o le whatungao. Whala au o le uru ti ngā, whala au o mea ti ngā, ai maise, le mai whainga tā le nale o le ngungu. Ioi. Nea le whara mai o le manawa tata, ma le tatala o le toala, le tatala o le lawalo, a wheo oi. Wheo kia le tanka wheoki.
Kele kanka whioki o le mealenga. They didn't have their dose. They didn't have their medicine. Who is to blame? Not the government. Not the new government of the day. Those people from the old regime of HRPP, you know exactly what you did. You know, tau te loa le leile mea na tau whaia. Tau te leo siu stai. I le tala le tusi wa lava. Le tua e tasi. Tau te tāpua i iai. Ne mawhai o nau tau au auna i ni atua se lua. Ia le na. Whato ara tau whaasa o sa o mai mea i na wā matan. Tutuli tangata ia e tui matangi olo. I pito la au e te tau o na whai ai. Lo tau tiute. Ia na ala ia le. Ona tutulu lola ia le whale a mata. Ona tala lau tasi mai lunga le tau walunga. Fia se fulta usanga talu na whau. Lewe mauta ngase tupua tamasese me ole i matotua. Le ai must a plan of renovation and also a plan to maintain the building. No maintenance plan. Na tu mau na fai le anu fale fatiu tala loa le mauta. Le ai mase fuafuanga alu mamao. Ina ia whaale le ai masiaki le system o le mauta ngase. Siaki le latou ele tise. Siaki le sapalai o le latou vai. Siaki le tāwalunga ma le saunga le mū. O le nei no fuanga ma le fale atoa. Tusa lei ma mea na whai i isi fale o le atunu sa whaia. E o lava le mauta wholo ma le pāle mene o Samoa. Yo, nea sei wha mataltala tuaranga le o mai lauri ia ma tau le pua ma lafo mai. Ia lea la, wa umalona sei, ia toi wha lele atu lola ia lea, ia malama lama le atunu o outou winga leanga na. Na whaia le vai teimi le na. A leo o mai e tu wai i le whainga malo fau le whatoa. Tasi leo na pae inga. Yo,